Jan, Dan. Jan rumah tadi, Dan. Dah, malah tapai lah, boh. Tapai. Cana ayu ka. Ambo nan tamu mandan tadi, nak minta tolong. Lagi suwek ka aso, Bo. Ambo kalau nolong ata, bisa. Iyolah, mau ata biaso, yo. Ah, suwek dah nah. Ih, nyo lah, yo. Mau cokek beli kah? Nan dibaco pula, biaso yo, Moyo macam. Dah. Ilah, ata lagi. Yo manunggu. Ya, iyalah. Nunggu sekarang. Manunggu. Oke, mari. Dah, Ustaz. La imalah kutang barendo, nan tangkuruang sayok babuah. Lah nan mudo-mudo, kok batamunyo malu-malu. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Adik. Ya, ya, ya. Oi, apo dah? Ka ado urang ngirim surek, Dik, ah. Adik. Masih dah? Ya. Eh, dah, dah, dah. Tunggu dah. Ambo nak baleh dulu. Nunggu baleh? Iyo. Ah, jadi. Baik, iyo. Iyo. Dak tingga rumah dulu dah. Dak, sikak lah. Tunggu sikak dulu. Iyo. Lagi. Dah. Dah. Udah baleh, Dek? Udah, udah. Makasih, Uda. Iyo, Dek. Untuk adindaku. Hai adindaku, apa kabarmu hari ini? Kakanda doakan semoga adinda baik-baik saja. Oh ya adinda, malam tampai nanti kita ketemuan yuk. Kakanda tunggu adinda di los ikan Pasar Nilau. Salam rindu kakanda untukmu. Limun dulu baru soda, senyum dulu baru berjumpa. Dari Kubu ka Tanjung Pondok, ka dusun galok hari. Hati rindu den bawok lalok, dalam kalumun ratok manjadi. Dari kakandamu untuk adindaku. Ni lamo tu, ni. Temu saya dasar ni tadi. Oi, Nat. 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 Oi. Suka, no? Masuk dan rap. Yo. Suka, masuk dan lain, ya? Harap. Oh, tunggu ni kah, balik suka. Kita baca lah. Masih dan. Kok ado asoy. Mandan ping malah gila yo. Asoy mandan tu dah. Asoy dak, nah, eh. Pun ado lah nyo, asoy ambo ado kawan, eh. Monang nyo lah. Pai lah kamu, mon dak ambo. Mau segan mo. Eh, awak samo-samo pai lah. Ah, tengoklah caro kelak ni. Ngan tengok caro lah, pokoknyo pai lah deh. Suai, eh, itu caro. Ah, tu nyo ado kawan. Yo mandan lagak tu ambo deh. Kawan asoy mano? Kawan ado. Mau ngenal mandan lah. Jadi, tu mangaya, pokoknyo dah. Harus mangaya. Pokoknyo mandan dak kecewa dak. Haram ah, serius. Dak akan kecewa. Bo, tu pangga puguang lu nak ngosok. Kosok lah baju ni lu. Pangga puguang, pangga puguang. Kini mangga dia dah. Ada pastinya lah yo. Siapa yang pilih? Menurut. Apa ni, Dik? Apo suruik ang tengok? Ah, iyo, ambo sudah ka malu, cek kuning kau ni. Buka. Cewek-cewek mukari surek. Ayo, sini, ajak ambo. Ih, lah cewek kali. Ih, sudah, ambo ajak Uning, malam lah Uning pai ni. Pai mano? Uning dulu, cek, ah. Itulah kecek Uning bacu dah, ah. Inyo awak pai kek simpang balai ni. Ondeh, pakai romantis lah, Sambo. Siapa namo, siapa namo, Kak? Jeri Kadek. Itulah Uning, inyo ajak ambo ka pai malam tapai kini, Kak. Ambo kan nasi siap, Kak. Aduh, baju Uning pinjam lah, baju Uning. Ih, mano lah Uning ka ngambiak baju? Uning kan dak ado baju, Kak. Uning ka kijik ambo, Sambo, ambo maleh. Eh, dak baitu, dak awak duo jo pai kan. Namo aneh lah, Uning buek cek lah yo. Aduh, kawan aneh. Aneh namo. Aduh, kawan aneh, ha, gagah Uning nyo. Yo, wah. Namo ibu. Kalau Uning lah, namo jak Uning lah. Siap-siap dulu dong, dek, yo. Rasah ni, kawan ambo lah, Kak. Iyo, Uning. Ah, badil lah awak cek dong, ah. Oh, pakai badil. Tu yo, kalau Uning bohong ambo jo. Dak, yo, Uning yo nak pai, pernah cubo alun, Ram. Itulah, lah awak ni ninga baliak lah awak dari tebu matapai ni, ni tu namo lemak nak pai ni. Ni tu. Iyo. Iyo. Dah lah besok pai kah? Eh, seumur hidup pakai sakali dah bagus petang kah. Itu pun tahun dulu. Oh, gitu. Iyo. Yolah, Uning mandi dulu yo. Iyo ni. Ah, keba ajo lah yo. Yo, ambo nak siap-siap tu, kadang nak sepinggan yo. Iyo, iyo. Samo-samo sepinggan, ah. Pikir, pikir, pikir. Hai juga Kakanda, Adinda baik-baik saja. Adinda pun mendoakan Kakanda supaya baik-baik saja. Adinda tunggu kedatangannya pada malam tapai nanti. Salam rindu juga Kakandaku. Jalan-jalan ke Kota Padang, jangan lupa mampir di lapau nasi. Hanya abang yang Ananda sayang, yang selalu ada di hati. Ampun jo maaf, oi, kami puhunkan. Pado dunsanak alek nan tibo, oi, sambuiklah salam, oi, kami ucapkan. Kami bapinang nan mudo-mudo. Eh, sudah ado cewek, Zat? Aduh, pokoknyo elok aja mo, ah. Elok lah. Dak ka kecewa mandan weh dah. Ambo tengok lah. Lah kosong dah. Sepatu kau no ambiak dah? Sepatu tu. Gaya ke? Pakai puguang mo sok ari kah? Pokoknyo kalau lah ka klub dikit lah, oh, awak jalan ka pasa ke? Oh, jalan dikit lah. Yo. Ka janji ka lauk ni. Yo, senak ko lah jadi. Urang ni ka lauk. Jadi, dah suwek dia jadi sebuah weh deh. Jadi, tunggu style lo. Titak lah style. Suai. ambo nah. Mosok aneh baju balun pai, kan masih kusut. Yo, Mandan gaya Pak Muharam ah. Eh, kalau elok gosok lah, baru manting ni, barang ka tingga, ado mangga baru manting. Masa gosok dikit aja. Eh, elok lah ni. Oke, gimeh. Oke. Lah, so ambo lah tibo ko lah. Jadi, lah, so dulu kan. Lah, pai lo. Sikat, buat dak? Oke. Sikat, buat dak? Eh, sikat, buat dak? Boleh jalan dak? Mari kita dulu. Jalan. Sikat. Tibo, aso yang boleh diusul tibo taruih. Lah, sudah ni pun tibo. Indak bohong lah. Terus tak? Terus tak? Apalah itu? Kalau muka kan dah ada sudah soi. Jadi kamu dah cukup sudah soi muka. Tak isak dah. Nah. Ibu. Nah, saya, Mak. Iya, Pak. Makasih, Bu. Nah, dong. Sudah. Ni, wakil duduk meh. Biar urang ado salang. Nah. Ning, Uning duduk muda. Dah, dah, tolong Uning ko duduk dah. Kami balik dah. Duduk, Dik. Adik, asli awak, Dik? Ai, udah tu kan, Bang. Bang ada sana cok, oke. Udah tu kan. Dah keluar dah? Ni malam sampai keluar dah, cepat dah. Alif dah. Tadi kamari ni ado nyo buek ka Mak Teh? Ado, Da. Kami suka pintu. Oh, pintu meh. Buek cari makan. Kada, ambo tok dulu tanya. Itu, ini. Banyak warna lah. Jalan dengan abang ado urang ni dah, tadi? Ado, Da. Ado, Da. Saya jarang je kawan ni, kan? Abang masih sampai, eh? Jadi juga, Da. Ah, kita cuba yang sampai, ya. Ah, oke lah, Da, oke, Da. Apa jua, Mas? Ini ada tepung, Mas. Tepung. Gorengan ada juga ini. Tapai ada? Tapainyo wes entek, Mas. Orek neh. Orek neh. Yo. Sing iki, neng, ini tepung, gorengan, sitik. Tepung ni kilo, Mas? Oke. 2000. 2000. 2000 banyak ya, Mas? 2000. Oh, 2000. Pilih, pilih, Mas, pilih. Eneng si gede, si panjang, si cilik, eneng, pilih, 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 Bang. Iya, si panjang aja lah. Hah? Si panjang. Oh, si panjang ya. Iya. Cici. Cici, yo. Sikit gorengan. Ah, ada gorengan dari situ, Mas. Kenyang oleh, Mas. Oke, Mas. Ya, ambil satu ya, Mas, ya. Cukup satu, Mas. Cukup lah. Nah. Mas. Weh, cilik, eneng, Mas. Orang, Mas. Ambil, ambil aja, Mas, nggak usah bayar, nggak usah lagi. Makasih ya, Mas. Ya. Mana lah, ya, tapai ni, tapai ni jua sekarang. Ya, itu kok mana kita tidak turun jua? Salah. Ri. Iya. Ini mau ya? Ini maju je kan? Kenapa? Satu tapai lah, satu namo lah. Kan ya? Berhenti, Mas. Tepu, Mas, tepu. Tepu, Mas, tepu. Piro, Mas? Tengok lah, tengok lah. Tengok. Satu ikat. Orang ngerti bahasa, Mas. Bahasa Inggris, Mas? Satu ikat ini 2.000, Mbak. Mahalan ini, Mas. Sekarang mau ke, Mas? Ini gorengan. Gorengan. Ini murah ini, murah. Ada yang besar, ada yang pendek. Ini bunyi. Ini ada bom, Pak. Nah, nah. Siji, loro, telu, papat. 2.000, Mbak. Yang kecil, yang besar, 2.000. Gopek, gopek. Betul lah, Mbak. Tu gopek. Sampai tu, Mas. Sampai. Oh, orang nakal yang itu, Pak. Kita pasti, weh. Kita tiga dua. Kita ni satu setengah lah. Macam tu. Tak nak nyo, tak apa, Mat. Itu bagi dua, bagi dua aja. Satu lagi, Mas. Murah aja 1.000. Ayo, tadi, kalau mau bonus, bonus lah. Jangan apa. Walah. Wajar, Pak. Lah, ambil lah, yang banyak, banyak. Jawab, dia udah bayar. Aduh. Makasih, Mas, ya. Iya, Pak. Alah, balik, eh. Nanti aku dah, Bang. Ini yang je, eh. Aku bang lah baju lah. Asoi maneleh, bakarah dak tahu limo. Ini kan karah sebulan. Singgah lah suka minum, ah. Singgah suka, dah. Suka. Orang kata tepung kalau. Ni, dia manis, Bang Arab. Manis. Itulah, buka lah tepung, nah. Bakuih jo, ah. Asoi mau bakuah, ambo dah telok dah. Ayo, asoi mau. Dah tahu. Asoi mau bakuah, mangigit. Dah pakai pisau dah, adik. Pakai pisau, gigit je. Ni parah, parah. Abih dah ado tu mak rumah lah, Bang. Ah, dulu kan, biar lah. Bukan dia, Bang, ni? Tu mak rumah dulu lah dah. Indak lah, macam. Dia lah, weh, nasi lah. Aduh. Nak buat labih, ha? Pemah gigi. Nak buat dah, ha? Kau tinggal nguih lagi. Asoi mau telok, Bang? Telok, Soi. Oh, kuat. Dua Wesley tadi, ya. Palo kuat, Bang. Ini ciliang hidup tu. Jadi bini kagam. Nang ngigit jo. Tapai dah duo macam. Ka labiah tapaik. Eh, Win udah, Dek? Eh, Win lah, Win apo ah? Wih, udah, Dik. Memang banyak cerita. Urang tu kuih aku lah. Ya, iya. Urang je kuih, buat kuih ku. Kuih ah. Pernah, mah. Mas, ada nampak orang yang udah jadi petak pakai sepatu? Oh, sana, Mas. Gimana? Itu sana itu. Udah lama, Mas? Bisa. Mas, kenapa nggak jualan? Benar, Mas? Benar, Mas. Enggak, nanti. Iya, Mas. Iya, Mas. Kau lah kamu, kau lah ucap kamu, ah. Beda leh dah. Sakali kami kalua, Lon. Sakali ka baku ke engkau? Ika pun malam tapai. Lah, pi gigi ni, tepuk. Dah. Dah.